Nā reira, kei te taupatupatu tonutia, mā wai te kōkōraho tiriti o Ngāpuhi e whakatau? Kei tōku taha ināianei e te iwi, ko te rangatira i te pāti, i te rōpū torangapū o Mana, ko Hone Harawira e te rangatira, tēnā koe, nau mai. A pātai tuatahi, ō whakaaro mō te huhua o ngā panonitanga kua tau ki runga i te kōkōraho tiriti o Ngāpuhi, e whakapono ana koe e kōkiri whakamua ana te kaupapa? Tuatahi, hari ana te kite i te tū kotahi a te Kotahitanga o Ngā Hapū o Ngāpuhi hei whaioranga mō ngā hapū. Engari kia kaua e wareware kia tū tika te whare o Ngāpuhi anō rā. Hei oranga mō ōna uri hakoa ko wai tōna, tōna hapū. Taku hihia kia tū tonu rāua te Kotahitanga o Ngā Hapū me tērā anō rā o te o Tūhoronuku hei oranga mō te katoa, kia kaua e wehewehe. Kia titiro atu tāua ki te, ki ngā take e pupū ake ana i waenganui i Ngāti Kahu, ā, me te whakahāwea a wētahi i ngā rangatira e, e ārahi ana i te iwi rā, kia, ko tā rātou me tere wawe tā rātou whakatau pērā i ngā iwi o Muriwhenua. He aha ō whakaaro? Tuatahi, Waiho mā te kāwanatanga hei kōrero mō te kāwanatanga, waiho mā Ngāti Kahu hei kōrero mō Ngāti Kahu. Tāku ki te Minita, kaua koe e whakahoha atu ki a Ngāti Kahu. Engari me whakarongo ki te karanga a te iwi. Tērā kia mutu rānō te tuku i ngā kongakonga noiho. Engari me whakahokia ka tika i te katoa o ngā whenua o Ngāti Kahu ki a ia anō. Whakawhiti atu ki Ahitereiria, inanahi nei i rongo ai mātou, kai te takiwā o te 70 Aotearoa tāngata e mauhere ana ki Christmas Island. He aha ngā rongo kōrero kua tae mai ki a koe e pā ana ki ngā āhuatanga kai reira? Āe rā, tāku i rongo, tāku i rongo ai, ā, e hōhā katoa ana wā tātou nei whānau e, i, i te Kirihimete, i te kore tautoko a tā mātou kāwanatanga ki a rātou, ahakoa ko Māori, ko Pākehā rānei. Tērā te tuatahi. Tuarua, ā, nā te kaha o tō rātou riri, mēnā horekau he tautoko, taro ake te wā he pakanga kei te haere. Nō reira e tika ana kia haere tā mātou kāwanatanga ki roto o te Kirihimete, kia whakarongo, kia hāpai, kia tautoko i te tono a ngā iwi o reira. Kei te tautoko koe i te haerenga a Kelvin Davis ki reira? Ka tautoko kaha nau i a ia, i a Marama Fox me tōna haere ki roto o Ahitereiria, tērā noki te karanga a te rōpū Kākāriki ki tērā anō. Nō reira, e tika ana kia hāpai te katoa o ngā mema paremata kia, kia tika ai te tū wā tātou whānau. He aha ngā kōrero hou kua rangona e koe mō te kura noho o Hāto, Hāto Pētera? Ā, mō Hāto Pētera? Kaua mō Hāto Pētera e te rangatira, mō taku hē, engari Hāto Tīpene. I te tuatahi mō Hāto Pētera, aroha ana au ki, ki ngā tauira, engari ko te mea nui kia, kia hui tahi ngā whānau me te, me te hāhi kia whai oranga mō rātou. Mō mātou o Tīpene, e ōrite anō. Ā, ko tuku atu te karanga ki te hāhi kia hakawātea i tōna pūtea, kia whakatika anō i ngā whare, kia, kia, kia taea te kura o Tīpene kia tū anō. Ko riri ngā whānau, ā, ko riri te, te tāhuhu, ko te inoi tonu ki te hāhi Kia whakawātea i tōna pūtea. Pātai whakamutunga, kai te pai te wā, engari ō whakaaro mō te ipu whutupōro e kainamu nei? Taku tino mihi, taku tino mihi ki te kapa o Pango, ki te tīma o ngā Kiwi anō rā. Kia tū, kia māia, kia toa a te wiki nei e tū mai nei. Kia whakahokia mai ngā kapu ki, ki te kāinga nei. Ngā ipu e rua. Ngā ipu Kaua ko te ipu kotahi. Ngā ipu e rua. Tēnā rawa atu koe e te rangatira mōu i hou mai ki te kōrero ki a mātou. Kia ora rā.